chest de camping s'est déchiré! Je suis sur le coup. Hello tout le monde! Donc, notre astuce du jour, c'est d'avoir un petit kit de couture parce qu'en voyage, les trucs peuvent déchirer facilement et même si on n'est pas des pros, ça sauve du matériel. Aïe. Mais attention, l'aiguille, ça peut piquer. Yes! Je peux enfin m'asseoir à nouveau, en plus avec des belles couleurs. Donc nous, c'est Marie et Lucas, ça fait plusieurs mois qu'on voyage en slow travel et on a eu pas mal de petites galères. Et c'est d'ailleurs pour ça qu'on vous partage nos petites astuces pour que vous n'ayez pas ces galères. Donc abonne-toi pour pas manquer le prochain petit épisode. Et on se voit sur la route, hein.